Ɣok aa röt dau akon macɔn dhuɔ̈r cï bä nyan akon riääk. Ajä yɔ̈k aa wo cï thiak wo ruäi, ake yic ku wok aa gam Mathiaŋdït aa juɔk wo yic. Röt dak wadun Marial ku ye yïn de nyan ku nyanyaŋ. Ke nyan Atërok dït Deŋ Mathiaŋ, wo cï thiak wo ruäi, ake yic ku wok aa gam Mathiaŋ. Ɣok aa röt dau akon macɔn dhuɔ̈r cï bä nyan akon riääk. Ajä yɔ̈k aa wo cï thiak wo ruäi, ake yic ku wok aa gam Mathiaŋdït aa juɔk wo yic. Duk të wï yï nhom tënë but jam, ë ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wï yï nhom kënë but wït. Tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ŋ duk të wï yï nhom tënë but aluɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wï yï nhom kënë but thɔ̈r, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ŋ duk të wï yï nhom tënë but jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wï yï nhom kënë but jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ŋ duk të wï yï nhom tënë but jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Cï ba këdiɛn ɣaac nya, Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Cï ba këdiɛn ɣaac nya, Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Ba këdiɛn ɣaac nya, Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Ke këdiɛn ɣaac nya, Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Ba këdiɛn ɣaac nya, Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Ku mur acie thök, kan juëc cak biɛt Mabuɔ̈r thɔn akäldu bï dhil bɛ̈n. Mabuɔ̈r thɔn pan kɔl, ai Maduɔl thɔn. Ayɔ̈k ayï neth meth Mabuɔ̈r thɔn akäldu kɔŋ. Mabuɔ̈r thɔn pan kɔl, ai Maduɔl thɔn. Mur acie thök, kan juëc cak biɛt Mabuɔ̈r thɔn akäldu kɔŋ. Mabuɔ̈r thɔn pan kɔl, ai Maduɔl thɔn. Ayɔ̈k ku yï neth meth Mabuɔ̈r thɔn akäldu bï dhil bɛ̈n. Mabuɔ̈r thɔn pan kɔl, ai Maduɔl thɔn. Na yɔ̈k muɔny juëc cak biɛt Mabuɔ̈r thɔn akäldu kɔŋ. Mabuɔ̈r thɔn pan kɔl, ai Maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Thɔn ma kɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn de, thɔn Yar Majök. Aka jaka toom akim bätɛr Mabuɔ̈r diɛ toom ayɔm riak thɔn riɛl di thɔn ma kɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn de, thɔn Yar Majök. Aka jaka toom akim bätɛr Mabuɔ̈r thɔn toom ayɔm riak kɛn. Thɔn riɛl di thɔn ma kɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn de, thɔn Yar Majök. Ke bï toom akim bätɛr Mabuɔ̈r diɛ toom ayɔm riak kɛn. Thɔn riɛl di thɔn ma kɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn de, thɔn Yar Majök. Nyan nyaai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë Diäär muɔc acï looi ye tiɛɛl, kuɛn ë kënë cieŋ. Ajä lueel manh atë muɔc diɛk, ajä cam ya dac. Nyaai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kärë. Diäär muɔc acï looi ke rac, kuɛn ë kënë cieŋ. Ajä lueel manh atë muɔc diɛk, ajä cam ya dac. Nyaai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kärë. Diäär muɔc acï looi ke rac, kuɛn ë kënë cieŋ. Ajä lueel manh atë muɔc diɛk, ajä cam ya dac. Nyaai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kärë tuc. An Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, an tɔ̈ Rumbek. Ku ɣɔn bï din ë kɔc rɛ̈ɛ̈r tën acäk bï guɔ lueel rin. Ɣɔn bï dinden, an ë cï jam wɔ nyanden, nyandït, nyan monyden man en ë dït. Aya kuɔc ŋa thiak ɣɔ̈k ke tɛ̈n, raan ë thiak ɣɔ̈k ke. So guɔ lueel akɔ̈r ke ɛn, go lueel ka tɔ̈ baai. Go lueel okay. Yeah. Ala ka tɔ̈ baai, na wën cuk bɛ Rumbek ke piɛth arëët, cuk ke bï wɔ bɛ̈ɛ̈r waan. Të nɔŋ kɔc juëc wën tɔ̈ internet yic, wek cï dhiɛɛrken piŋ. Acä bï lueel ke cie thök. Abï jal lueel, lakin akɔɔr bä ke kan nyic rin adoiken cï ke thiaak ënɔ. Yïk agaar baŋ yïndë, ku wɔ bï jäl lɔ këtic. Ku kek aa diäär moc, ku kek lueel ɣɔn awɔ dhïc. Aku wɔ kën wɔ nyin kan ŋuɛ̈ɛ̈t abï ke juëër ëkööl, ku jɔku lɔ kökölic. Mama ba gɔl ë yïn, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku duaar. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, lueel rin. Yɛn ane cɔl Akon, ane cɔl Akon Macɔn Duɔɔr. Ane nyan Pamany, Panyuɔn, bada tɔ̈ Kuer Gëm tën. Wa Pamany, Panyuɔn. Ku yɛn an jɔl a tiŋ Athuɔi. Tiŋ Athuɔi tɔŋ kɔc kɔ̈k ke cɔl Pajɔŋ Nyiɛŋ. Ënë lɔŋ muɔnydiɛ̈ kënë. Raan cï wo be thiaak ë cɔl Majöŋ Bor. Majöŋ Bor Deŋ. Ënë muɔnyda. Yen ɣok acï thiaak en raan cï thiëk tueŋ ë cɔl Matur Bor, kënë ë cɔl Akɔ̈i, Akɔ̈l Matur Bor. Ku acï kök Majöŋ ë cɔl Akɔ̈i, ë cɔl nyin Majöŋ Bor. Ee yen, ɣok aa ye dhïc në thiëŋ thiɛk ɣo yiic. Diäär tɔ̈ tueŋ ka cuk yök, ku berku bɛ̈n. Abuk löŋ bɛ̈n a tääu piny ye cieŋ löŋ. Të jiɛm raan dït duk cït kën duk looi ba la tem anhom tueŋ kï raan ciën ye kääc. Ba kɔc në cɔk kuic, ku duk tem raan dït nhom tueŋ. Raan dït acït mac, bï yɔ̈k dɔm mac yic mɛn ke cï dɔm yic. Raan dït ë päl tueŋ tëdenë. Na nɔŋ kë tök kë guöp ka lɛ̈k raan dït. Bï raan dït ë nhom thɔ̈ŋ thïn, ë looi wala cï looi ke ba jäk kaŋ tïŋ. Në të cï wok diäär muɔcdan, të cï wok mac thïn. Raan ŋɔ̈r wo ë cɔl Diŋ Akɔ̈l dït Marɔ̈l. Yen ke tiŋ dït. Yen ë tiŋ dït. Ye nyan Athuɔi, të nɔŋ thiik. Të nɔŋ thiik. Ku yɛn, ma dhiëëth abë raan nyan thiik. Ë të cï wok ja bɛ̈n thïn. So, tiŋ dït ke Diŋ dït? Tiŋ dït tueŋ ë cɔl Diŋ Akɔ̈l dït Marɔ̈l tɔŋ thiik. Okay, ku la tiŋ number. Ku la tiŋ dɛ cɔl Amer Maŋiɛth, ë nyan pan Guet Kuur. Okay. Nyan kɔc Rup. Okay, okay. Nyan kɔc Rup. Panyon. Okay. Panyon. Panyon. Ku yɛn an nyan Panyon ya. Ku yul tiŋ juɔp ë bɛ̈n. Ye ŋa kë cï lɔ number, ye ŋa cï number 3? Tiŋ cɔl Amer Maŋiɛth, ën cï lɔ. Ku bɔ̈ yɛn, ya dëmër 3. 3. Ku bɔ̈ nyan, ë dëmër 4. 4. Bɔ̈ tiŋ dɛ pei, ë dëmër 5. So wek aa dhïc. Wek aa dhïc, ku tiŋ ë ku ja yɔ̈k lɔ. Yïn ë ŋa bï rɔt jäl mat ke yï? Nyan aca yɔ̈k cï gör tiŋ buɔth dhï, go tiŋ gör. Ku tiŋ ë wa cï wo nyïn ja wɛ̈l ë, të ben muɔnyde yɔ̈k thïn, en athiök ëmɛn ke moc. Lɛn ben muɔnyde yɔ̈k yïn thiëëk ba muɔc cï tiit. Ajɔ ku dai. Ku lɛn ben bï de nhom ka buk jäl akuɛ̈n ë. O yïn ke raan puɔl. Yɛn acï yɔ̈k thiëëk guɔɔr nyan gör. Ku yɛn thiak ë. Ku bɛ nyan bɛ yɔ̈k yïn kïn abuɔth cï ku path. Tiŋ buɔth dhï ku. Go bɛ lɔ muɔnyde yɔ̈k ɛn athiëk, na ca thiëk käŋ, ka la dhï yïn cï be bɛ̈n pandiɛ̈. Go muɔny ye la thïn ku thiëëk. Ë thiëŋ bɛ de thiëëk cök. Nyan ë ku ja thiëc mɛn, ke yïn ë tök, ë kun bï rɔt looi. Thiëëk ë. Nɔŋ mïth ke dëmër ë yïn? Yɛn an ë dhiëth bɛ̈t. Okay, dhak ade ku nyïïr kade? Nyïïr, dhak aa ŋuan. Ku nyïïr ka ŋuan. Okay, ku naŋ yïn? Yɛn an ë dhiëth dhetem. Nyïïr kade ku dhak? Nyïïr ka diäk ku dhak ka diäk. Okay, okay. Nyïïr ka rou acï ja gam tɔŋ a. Ku ke dhak cïn ka, acï riɛŋ piny, acïn ke parak tök acï nɔ̈k thïn. Okay. Okay. Jal rin ku luel a yïn ë ŋa? Yɛn an acɔl Adun Marial. An ë nyan kök Taŋ Pacuɛ̈r, Köŋ Majaŋ Malok. Köŋ Majaŋ Malok. Taŋ Pacuɛ̈r. Taŋ Pacuɛ̈r. Yen wun mïth kan acï man anhiäk acï lueel ania. Ë cɔl Majöŋ Bor Deŋ, në mony cï wɔ thiaak. Ake kɔc ke thiaak a. Bïk mat ke pɛ̈i, cïn mony lɔ ke cɔɔl, thiaak ke ya në ɣɔk aköl. Luel ɣɔk agör tiŋ na tiŋ nyɔt. Man de tɔ̈ ke wɔk. Yen ɣɔk aköl ke ka cïn ka thiaak në kek kɔckë. Yen anɔɔr ruɔ̈n 17 ruɔ̈n wɔ ke kaŋ lɔt, wok aa ke kaŋ wït, wok aa ke wo nyïn kaŋ ŋuɛɛt. Töŋ ye Majök lɔ në wät kuayic, ke rɔt kaŋ lɔ. Acïn raan man de nyuɛth, ke raan arɛ̈ɛ̈r ka. Be lɔ bɛ̈n ke tɔŋ raan, ku acïn wɛ̈t akäl tök cï rɔt kaŋ lueel, kamda wɔ man anhiäk. Apiɛth, jal ke bï ŋic wäär de wël an, ë wek ket, ye, yeŋö mat wek jal we bï ket, të jal we mat ba ke raan akoor ku raan adït. Ye, yeŋö jal bï jɔɔk? Ee, anyiɛc ciɛɛŋ. Nyiɛc ciɛɛŋ ku cï kɔc bɛ̈n, kɔc cï puɔth bɛ̈n röm. Ke ka path abɔ̈ në raan cït kän nhom, kë nɔŋ nhom pälɛ̈nden ë nyiɛc tak apath. Ke tɛ̈k alë bï jal gɔl ka path ku jɔl jam mɛt ku yiic, ku ba buk ja wɛ̈ɛ̈t. Tɔ̈ baai de man mi nɔn ket wek ye monyduɔ̈n lueel de ku jɔl a diäär mockuɔn ku mïthkuɔn ye lueel adï min wäär ket wek ku buk jäl a ket. Yen an cï tiŋ cɔɔl ku jäl yɔ̈ɔ̈k yïn. Ke diäär ë ba laŋ ke gäk ke puɔ̈de. Yïn ba rëër, ba nyiɛɛr rëër ka ba dït a gɔl ku yiëk yï, cï bï be tem kɔ̈u, ke jam ë ka ca tem kɔ̈u. Yen aca guɔ yök en mën thiɛk ye, cï rɔt nuɛ̈tda. Ba cɔl amama kuan akoor ariɛl Ba cɔl amama kuan akoor. Agut cï mɛn akëc waar yic, ŋuɔ̈t ë ya cɔl ë rinkä. Ënë can cï la thïn ba dït jäl a looi ku yiëk ë. Ku bɛ këdië looi ku yiëk rɛt. Ku bɛ këde looi ku yiëk ë. Kɔc ka cuk jäl a tɛm tueŋ, ku juku dan, juku dɔm thok. Buk jäl biath dan buɔth wok thïn. Kë can kënë lueel, yen aca thiëc, a yen ë kënë ë lueel, wa jäl lɛ̈k ë yïn, wok diäär, wok adhiëth meth akäl tök path. Të cï dor adu bɛ̈n, bï jäl käŋ ku täc ke muɔnydu yïn adhiëth meth. Ku pɛ̈i jäl nɔ̈k bɛ̈n ka yï tɛ̈c ke moc, cïn man ë bɛ bɛ̈n. Röör ka cï wïc bï ke tɔ̈ɔ̈u nhïïm. Mïth juëc ayï bï ke dhiëëth, ku diäär muɔc, Awïc bï päl piny. Mïth kuan cuk ke dhiëëth mɛn, nɔn man la diäär muɔc looi. Ayoku thiëëc ëlɔ, yök tiɔɔk. Nyan cɔl Akɔ̈c acï tɔc ku yäth ku luel, ku yïn cï yäth Amerika, ku kɔc Amerika cie bër. Yïn ba cïn tik. Go gam. Ku muɔnyden yök lɔ ba bɛ la thiëëk. Go muɔnyde bɛ̈n. Cï thiëëk mɛn, cï bɛ̈r cök. Cï bɛ̈r cök ënɔ kɔ̈k. Mantha wok abï a gam, ku wo puɔth de buk lɔ ke cï gör muɔnydu tik. Ba bï miëth kuɔn bï dït kë bɛ̈n, ke dhiɛl ke mïth path. Yen ënë kë cuk looi diäär muɔc cɔk kë path. Diäär muɔc apath arëët, cän muɔc je dhiëth mïth juëc arëët. Ku wok diäär, wok a dhiëth ënë tök, akäl tök. Makɔ̈u, tök path ënë dhiëth. Ku muɔc je dhiëth mïth ka dhïc makɔ̈u, akäl tök. Okay, now, man, min war kët wek tɔ̈ baai de ye kɔc piɔ̈th miɛt wek, wala ye kɔc, lan wɔ kɔc ka ɣer mɛn, diɛt kuɔn ayuk ke piŋ wɔ piɔ̈th miɛt. Ku nɔŋ kɔc baai tɛ̈n, agaar ëbɛ̈n ku kɔc kuɔn ke culture. Ku yök wɔ puɔth en min jɔ wok aket. Kɔc thiääk kɔ̈k ke jiran kua. Diäär akëc be bɛ̈n puɔ̈t. Ku diäär kɔ̈k acï röör kɛn a jɔt diäär. Raan tik la jɔt, ku jiɛm tik kënë ca jɔt, kën thïn ca bɛ̈ɛ̈i wët, ke moc jul la thïn bï thiaak. Yen wɔ acï röt looi en thukul ë muɔc, kekë diäär, acuk gɔ̈t. En ë thukul tɔ̈u thïn ëmɛn, anɔŋ tïŋ ye kam nɔm ka jäl a thiëc, ë dhiëth yï dï. Ë dhiëth. Na nɔŋ kɔc kɛ̈k ye ka luel diëc ke kon ku jäl a duk. Na nɔŋ kɔc kɛ̈k ka luel diëc ke diäär ma jök bï kɔc ke bɛ̈n thiëc. Bï ke bï jam. Ë kun ë tëër ke miëth en ë ke tɛ̈ɛ̈r ka en ke thiɔ̈k en tëër. En ë cuk looi puɔl ë. Ku yen ya wai puɔ̈n miɛt, na dï yïn cuk dai piŋ, yïn cuk gɔ̈ɔ̈r, yïn cuk leec mɛn, na ye Nhialic tɔ̈ thïn, yïn bï cath puɔl gup, ku bä wo bɛ ala tak lɔŋ tuur. Na ye mïth kɔ̈k, acuk nhiaar röt, acïn mïth kuan ke dhiëthku, akek adï wo kac cök baai. Bï wo bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, aba wo jɔ bɛ̈n a gɔ̈ɔ̈r ënɔŋ kek. Acuk nhiaar röt ya. Yen apiɛth wek kɔc daai, këduɔ̈n kaar ke këpiɛth, kë yen yan ke kan ca jam. Ee cieŋ. Anaŋ këpiɛth ca bï yök agaar ë nïn can ke rëër. Anaŋ sura de ca dɔm ë tïtï nhiaar mïth ke mony tök. A cath ke ŋuan ku wën ë mänhëden ku ka ye wɛ̈t ke diäär wääc ëbɛ̈n. Aca ke yök tïtï, I will go and write a story about it. So, kë yen ye piööc wek Jiëŋ, agut wän aköl ya wɔ cï lɔɔr kan yo. Ë nyi naŋ nyan thiin cï kuac ku ka looi yande. Piathde, cieŋ aye piööc. Yïn Jiëŋ de tɔ̈ de tɔ̈ pei, ku kë thiekic, të na wɔk man, wek kɔc piŋ, wɔ generation dɛn man yïn mama. Rem dɛn we wɔ ŋuɛt rɔ nyin. Aca ke thiaak ke diäär ke rɔɔk acie, aka cie yï dhïc. Ke ke yïn col luk ku ru luk. Ke yïn luk kɔc. Ke yï tɔ̈ dhurup ya, yï tak dhadu yï ba dhup ba, man ba kɔc la yök kɔc ke nim yup. Ka ba ke la yök ke pol. Na nɔŋ yï diäär ke lɔ ka jal waar, ku kënë acɔl kënë mama. Aca kan yök ke lɔ në naŋ daai dït, agar ya, Australia. Naŋ daai dït cï lɔ ke moc diäär moc ke. Awun ke jal tiɛŋ moc de cɔl luel mama ca lɔ baai. Ku ke dhiɔp, go jal diaŋ num. Ke daai dït cï dhiɔp anaŋ man. Go lɔ ke tiɛŋ miacde. Go lɔ tiɛŋ moc du ye cɔl mama, cï lɔ nu. Go lɔ yen ke bï wɔ baai. Wɔ tɔ̈ wɔ dhetem, ku yen ke wɔ bɛ̈i baai. So ayuku cɔl a mama. So ba kököldun ba lueel ku bï kɔc piŋ, ku ba jäl a diɛt yic, ba diɛt kuɔn cï kɔc ke piŋ ëbɛ̈n. Jal a këduɔn jak gɔl. An jal kamera wɛl nyin ke. Na tɔ̈ jän agut dɔŋ ma gut thɔn, yɛn agut yɛn ma per Bor. Jän lueel gam dhaŋ man cɔl ma wɛ̈ɛ̈r. Pa dhaŋ yic ma lan ma lual ma jök. Yɛn aca näk aguɔ̈c, ca näk ric. Yɛn aca thäär aguɔ̈c. Ba gande tɔ̈ wën anyuɔɔn, ye kuɛn cɔl ma luɔŋ. An apath ba jam ke wën anyuɔɔn, aman cɔl ma luɔŋ. An gör bäny thɛɛr, tɔŋ bän ma puɔr ba lec buɔl, wuɔŋ. Ana tɔ̈ jän agut dɔŋ ma gut thɔn, yɛn agut yɛn ma per Bor. Jän lueel gam dhaŋ aman cɔl ma wɛ̈ɛ̈r. Pa dhaŋ yic ma lan ma lual ma jök. Yɛn aca näk aguɔ̈c, ca näk ric. Yɛn aca thäär aguɔ̈c. Ba gande tɔ̈ wën anyuɔɔn, ye kuɛn cɔl ma luɔŋ. An apath ba jam ke wën anyuɔɔn, aman cɔl ma luɔŋ. An gör bäny thɛɛr, tɔŋ bän ma puɔr ba lec buɔl, wuɔŋ. Na tɔ̈ jän agut dɔŋ ma gut thɔn, yɛn agut yɛn ma per Bor. Jän lueel gam dhaŋ aman cɔl ma wɛ̈ɛ̈r. Padaŋ yic Malan Malual Majök, yɛn aca näk aguɔ̈ɔ̈c, ca näk ric, ayɛn aca thäär aguɔ̈ɔ̈c. Awu yɛn agude, thäär yɛr tɔŋ, ca muɔɔr amathul gude, ku na mathul cɔl matur, aguɔ̈ɔ̈de na mabör diŋ, muɔɔr diŋ aköl. Marial Nyatöŋ pan bor deŋ ka pan Makuën ruai, amure nyak dhiau, ke jam dït ë yɛn cï thiak ke nyai mabil, ɛn nyai mabiɛl can dië. Yɛn agude thäär jiɛɛr tɔŋ, ca muɔɔr amathul gude, ku na mathul cɔl matur, aguɔ̈ɔ̈de na mabör diŋ, muɔɔr diŋ aköl. Marial Nyatöŋ pan bor deŋ ka pan Makuën ruai, amure nyak dhiau, ke jam dït ë yɛn cï thiak ke nyai mabil, ɛn nyai mabiɛl can dië. Yɛn agude thäär jiɛɛr tɔŋ, ba muɔɔr amathul gude, ku na mathul cɔl matur, aguɔ̈ɔ̈de na mabör diŋ, muɔɔr diŋ aköl. Marial Nyatöŋ pan bor deŋ ka pan Makuën ruai, amure nyak dhiau, ke jam dït ë yɛn cï thiak ke nyai mabil, ɛn nyai mabiɛl can dië. Yar amer maŋeth anak, yɛn gudoŋ bɛŋ, ku yar pan matur aca guɔ̈ɔ̈r dale. Ilɔm tɔŋ nɔŋ macut, kuan guda yɛn ë, kuan guda yɛn maper bor guɔ̈doŋ amer yak. Yar amer maŋeth anak, yɛn thäroŋ bɛŋ, ku yar pan matur aca nak ale. Ilɔm tɔŋ nɔŋ macut, kuan guda yɛn ë, kuan guda yɛn maper bor guɔ̈doŋ amer yak. Yar amer maŋeth anak, yɛn gudoŋ bɛŋ, ku yar pan matur aca nak ale. Ilɔm tɔŋ nɔŋ macut, kuan guda yɛn ë, kuan guda yɛn maper bor guɔ̈doŋ amer yak. Yar amer maŋeth anak, yɛn thäroŋ bɛŋ, ku yar pan matur aca guɔ̈ɔ̈r dale. Ilɔm tɔŋ nɔŋ macut, kuan guda yɛn ë, kuan guda yɛn maper bor guɔ̈doŋ amer yak. Yɛn ë tiŋ gɔl dït anhiaar, ba rɔt nyuëth paandiɛ̈ gɔl ë nyutuŋ. Yïn mɛnh maper wɛŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Anhiaar ba ya tiŋ gɔl dït agɔ̈ɔ̈r, ba rɔt nyuëth paandiɛ̈ gɔl ë nyutuŋ. Majöŋ maper wɛŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Yɛn ë tiŋ gɔl dït anhiaar, ca rɔt nyuëth paandiɛ̈ gɔl ë nyutuŋ. Yïn mɛnh maper wɛŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Aluɛɛl ba ya tiŋ gɔl dït anhiaar, ba rɔt nyuëth paandiɛ̈ gɔl ë nyutuŋ. Yïn mɛnh maper wɛŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Yɛn ë tiŋ gɔl dït anhiaar, ca rɔt nyuëth paandiɛ̈ gɔl ë nyutuŋ. Yïn mɛnh maper wɛŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Anhiaar ba ya tiŋ gɔl dït agɔ̈ɔ̈r, ba rɔt nyuëth paandiɛ̈ gɔl ë nyutuŋ. Majöŋ maper wɛŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Thɔn. Thɔn ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ku yïn ë meth mabuɔ̈r thɔn akäldu. Mabuɔ̈r ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An juëc cak biɛn mabuɔ̈r thɔn akäldu. Mabuɔ̈r ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An juëc cak biɛn mabuɔ̈r thɔn akäldu. Mabuɔ̈r ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An juëc cak biɛn mabuɔ̈r thɔn akäldu. Mabuɔ̈r ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ku yïn ë meth mabuɔ̈r thɔn akäldu. Mabuɔ̈r ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An juëc cak biɛn mabuɔ̈r thɔn akäldu. Mabuɔ̈r ɣaac, thɔn pan köl, ɣaac maduɔl, thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ka yïn ë meth mabuɔ̈r thɔn akäldu. Duk tɛ̈ wïc yï nhom kënë but dï jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayo, duk tɛ̈ wïc yï nhom tënë but da luɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk tɛ̈ wïc yï nhom kënë but dï wït, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayo, duk tɛ̈ wïc yï nhom tënë but dï jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk tɛ̈ wïc yï nhom kënë but dï jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayo, duk tɛ̈ wïc yï nhom tënë but dï jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu ɣaac yar. Ɣaac nya, marɔl anhiäk matur muɔr adɔm. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu ɣaac yar. Ɣaac nya, marɔl anhiäk matur muɔr adɔm. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu ɣaac yar. Ɣaac nya, marɔl anhiäk matur muɔr adɔm. Jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu ɣaac yar. Ɣaac nya, marɔl anhiäk matur muɔr adɔm. Duk tɛ̈ wïc yï nhom kënë but dï jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayo, duk tɛ̈ wïc yï nhom tënë but da luɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk tɛ̈ wïc yï nhom kënë but dï wït, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayo, duk tɛ̈ wïc yï nhom tënë but dï jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu ɣaac yar. Ɣaac nya, Marɔl anhiau matur muɔr adɔl. Jäl bɛ̈n Marial din pïth kɔ̈u ɣaac ya. Ɣaac nya, marɔl anhiau matur muɔr adɔl. Yar muɔi acï looi ke raac, kuën ë kënë cieŋ, ajäl lueel manh ë tim muɔi diɛk, ajäl cam ë ya dal. Rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ke yen moc kënë wär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai ëkë. Diäär muɔc acï looi ye tiɛɛl, kuëde kënë cieŋ, ajäl lueel manh ë tim muɔi diɛk, ajäl cam ë ya dal. Nyan rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ke yen moc kënë wär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai ëkë. Diäär muɔc acï looi ke raac, kuëde kënë cieŋ, ajäl lueel manh ë tim muɔi diɛk, ajäl cam ë ya dal. Nyan rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ke yen moc kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai kärëtuc. Moc yen ë kärëtuc yen acan en yor käläŋ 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 ku yïn tik yïn cie yor. Ake yok yen. Nyarɛ dɔŋ kï thok. Nyarɛ dɔŋ kï dɛn thok. Cɔk rit ŋɛk a rit ariɛl de ku ler ke laŋde ku nyarɛ dɔŋ kï thok. Yïn nyan pen moc yïn nyarɛ dɔŋ kï thok. Na en mɛn wek a, bï cak ke deet yic makɔ̈u en ke ya lueel. Kï kɔn them yic da, tääu tim muɔcdu ɣöt alaŋ tök käläŋ. Ku jɔ tëc ke ye ku bɛr yɔ̈ɔ̈k, bɛr muɔ̈th thiic cï döŋ ke yiën ke tënë. Ɛn cï bï wek dhiëth man tök path. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë ma kɔl malok, ai yar ma nyaŋ thɔn ë, thɔn ë yar ma jök. Thɔn ë bï tɔ̈ ma kë bï bä tɛ̈r ma bɔ̈, thɔn ë tɔ̈ ma yɔm riäk kë. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë ma kɔl malok, ai yar ma nyaŋ thɔn ë, thɔn ë yar ma jök. Ka jak atɔ̈ ma kë bï bä tɛ̈r ma bɔ̈, thɔn tɔ̈ ma yɔm riäk kë. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë ma kɔl malok, ai yar ma nyaŋ thɔn ë, thɔn ë yar ma jök. Ka jak atɔ̈ ma kë bï bä tɛ̈r ma bɔ̈, diɛ tɔ̈ ma yɔm riäk kë kɛŋ. Bï thɔn keŋ cï ba moc ye keŋ. Yöŋ en moc keŋ. Aja ruɔk ke nhïïm keŋ. Yöŋ en moc keŋ. Të nɔŋ këden thïn cï lueth ë guöp ka dï keŋ. Ba lueel diäär aa kek agäk ke kɛn. Now, kënë kë ba looi ke. Kënë jɔl akukul juɛɛr kɔc da kërëm ye thɔn. Ye yöŋ cï thon ku yende. Yöŋ ye thɔn, thir thon, thir kë tik wala yöŋ yï dek thon. Thɔn, aŋun kë bɔ̈ bɛ̈ɛ̈i bei. Ana kë cï looi there. Thɔn. Thɔn, ye thɔn dan dït ɣɔc muɔnyda. Ënë ye thɔn dït ɣɔc ɣök, ɣɔc tɔŋ thiith ku ka thuɔɔr. Na ni acï thɔn jäk ɣɔc, kë yen thɔn yen akoor. Acï rɔt jäl luɔr. Ka jɔ röl bï jɔ kuur. Oi, oi, ba jɔ muk path abï woŋ la thäp yïth alë. Ku acï jäl dam kuɔl piny, cï dut kuɔl acï mac piny. Wën na bï kuɔl, jam ka bï thök ënë kënë ku yan acïn të ban dɛ bɛ yök thïn. Ënë can ë jɔ yök yïn mur cie thök. Na dɛɛu kë, cie yïn bï ke bɛ yiëth, ku ën wän cït bï dhiɔp. Ën moc ëmën të cï këden ë thök ba bɛ̈n nhom cuat yen cï mën ma jɔk. Ka jɔt man de ku yök. Yen ë la rɔm ke ën mur wun, ku ë wun, en ë raan ë ɣööc ë kakë, ku yen ë wun, en ë wään en ë dhiëthde. Ku acï nyin guɔ pɛl ë jan ë la diäär wäk ala yiëth. Ke yen ka näk, ke yen anɔŋ diäär ke guɔ yɔ̈ɔ̈k mur ë cie thök. Akäldu kɔŋ ŋoot rɛ̈ɛ̈rë, yïn de bï kak bɛ yiëth. Lakin kënë mony däŋ kueer nyaai. Now, tënë Jiëŋ ë diɛt kon piŋ, cï raan cï we kan yɔ̈ɔ̈k köl tök, hey, wek. Thoŋduɔn awäc cï thoŋda duɔ̈kkë kɔc piööc ë kakë, nɔn raan cie ka lueel. Yen ë wac cï cɔl tɛ̈n, ë kan yic, bä ku jɔku ket, na jɔku löny dhël tɛ̈n, buk wet rɔk, ku tɛ̈n ë kan të nɔŋ ë tɔ̈ɔ̈r abï a thïn. Ke tik en cɔl a thïn. Ku jɔl a yɔ̈ɔ̈k yïn. Göldun ë, en tiŋ ë, jöt yic. Acï lɛ̈k arɔk thok tɛ̈n, jam göldun ë, nɔŋ kɔc nhiaar ë, ke bï nhiaar. Eeŋö yïn ba jäl kuec diäär yiëth, ku cïn ke be lëk röör? Na ke röör ë jaŋ acïn kärɛc tɔ̈ ke gup. Wɛl lëk ë yɛn yïn, ka ba bɛ̈ɛ̈r ke yï kuɔc. Yɛn, cïn kë nyiɛc tɔ̈ röör gup. Moc yen ë yï thiak mälde. Ku yen anɔŋ cin mäl ben ë dhiëc. Ku anɔŋ ŋic mäl bï ben dhiëth ë mïth juëc. Ku yïn ë ben jam lɔ tiŋda, ka cï päl en moc bï la dhiëth panë. Yïn ë gɛ̈l yï nhom ba bɛ̈ɛ̈r ë kadï. Ku acie kë ye geet ë cä en cul, ba jäl ala kuany ëtök. Ë geet ë cä en cul, ë yuëc na, kë yan ë duɔ̈k ë kën amɛn. Wo wa jɔl kɛ̈ɛ̈k thïn ku jɔ wo yäth ë dhanuni. Bï yen këden ë jäl a lueel, kë ye lɔ kueen röör gup, yan cïn kë nyiɛc röör gup. Ku yen anɔŋ kë nyiɛc röör gup en can ë dhuɔ̈k këdiën, na jul a maŋ yï ë këluan ka jɔku thɔ̈r wo ye. Jɔ wo yäth ë dhanuni tënë bï yen këde jäl lueel, kë ye nhiaar moc gup arëët. Ku cul acie kueen ë cä ya ba jäl an piny aba ku lɔ cuat. Tiŋ dït nɔŋ mïth ke yïn kë nɔŋ bɛ̈t, tiŋ dït nɔŋ mïth ke. Tiŋ dït ë dhiëth dhoŋuan. Ë dhoŋuan. Ku na tiŋ ë rou. Ku tiŋ tɔ̈ pei ë dhiëth dhoŋuan ya. Ku yɛn an ë dhiëth bɛ̈t. Athiɛɛi duɔ̈n, ku dhetem. Ku tiŋ ë jɔ lɔ̈k ë lɔ. Ë jɔ wäth kɛl acï. Ën man akɔ̈l. Bï raan kënë raan ala guɔ̈r kënë raan. Bï raan kënë raan ala guɔ̈r kënë raan. Yen mɛn en tiŋ dït tueŋ, në ku leec. Cï woi ka ŋiɛc cök piny, jiɛm kän, aka rëër käŋ, aka rëër käŋ, en manager ë wo pɔ̈c. Nhialic ke we. Alɛɛcda ku gäm tiŋ. Okay, na kë ba jäl lɛ̈k Akɔl. Aye luel ala ku nɔŋ tiŋ dhïc, ye nɔŋ dït ëdë. Naŋ diäk. Ku cï lɔ cieŋduɔ̈n ë cak ŋoot ke thɛɛr. Ë meth, eh? Yen alɔ̈k dït puɔ̈u kan, yen acuk luɔny yeth buk kaŋ päl ë bï puɔ̈u thök thïn. Ku buk bï Yen, so, na le looi këde, ke baai në bï a thiëc, ku acï bɛ ra wok. Ku jɔl a moc ku wo bït pa. Ka bï thiëc ë kun dagi. Ku yak kɔɔr monydu naŋ diäär kɔ̈k, eh? Agur kurit. Bï kɔ̈k mar? Agur kurit na acï dhiɔp, yen, jɔ cien dhiɔp. Juak ku yï guɔ. Na la këden ë thök path. Ke meth ajul lony. col akɔɔr gup ayaŋ. Ku jɔ buŋ agɔl akɔɔr wun aŋic ka bɔ̈ ka cï yöökë. Wɛl kɔ̈k aa jam cï riɛɛr ku abuk ke tiam ë dömic. Makul ŋic nya kuëi ku lɔ na muɔɔr gɔŋ iwa. An anɔr thïn muk ayaŋ. Awɔl ma yɛn a cuɔŋ ku thɔl iwa maŋɔl ayaŋ atɔ̈. Raan jɔ guac acï lëu bï thum tɔŋ ɛn, ɛn acïn adiɛɛr tɔŋ ke. Cä raan many aber be cuany, ik alok puɔk nhun ku bac, alama dït SPLM aŋot. Nim kɔc ku ya wol akɔɔr gup ayaŋ. Ku jɔ buŋ agɔl akɔɔr wun aŋic ka bɔ̈ ka cï yöökë. Wɛl kɔ̈k aa jam cï riɛɛr ku abuk ke tiam ë dömic. Makul ŋic nya kuëi ku lɔ na muɔɔr gɔŋ iwa. An anɔr thïn muk ayaŋ. Awɔl ma yɛn a cuɔŋ ku thɔl iwa maŋɔl ayaŋ atɔ̈. Woi, ŋim kɔc nyɔp a ɣöl akɔɔr gup ayaŋ. Ku jɔ buŋ agɔl akɔɔr wun aŋic ka bɔ̈ ka cï yöökë. Wɛl kɔ̈k aa jam cï riɛɛr ku abuk ke tiam ë dömic. Makul ŋic nya kuëi ku lɔ na muɔɔr gɔŋ iwa wut anɔr thïn muk ayaŋ. Woi ma yɛn a cuɔŋ ku thɔl iwa maŋɔl ayaŋ atɔ̈. Raan jɔ guac acï lëu bï thum tɔŋ ɛn, ɛn acïn adiɛɛr tɔŋ ke. Raan many aber be cuany, ik alok. Moc kënë wär, ka gem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai yï kä. Diäär muɔc acï looi yï ke rac, kuën ë kënë cieŋ. Aja lueel man atï muɔɔcdiɛ̈ ka ja cam ya dal. Nyaai rɔt dï në dɔŋ kï thok, atiëŋ ka yen moc kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai yï kär tuc. Moc yen ë kär tuc yen a yor käläŋ, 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 ku yïn tik yïn cie yor. Aka yök yen. Nyaai rɔt dɔŋ kï thok. Nyaai rɔt dɔŋ kï dɛn thok. Cɔk riit ŋɛk a riit ariɛl de ku ler ke laŋde, ku nyaai rɔt dɔŋ kï thok. Yïn nyan pen moc, yïn nyaai rɔt dɔŋ kï thok. Na yen mɛn wek a, bï ca ke deet yic makɔ̈u, en ke ya lueel. Kï kɔn them yic da, tääu tim muɔcdu ɣöt alaŋ tök käläŋ. Ku jɔ tëc ke ye ku bɛr yɔ̈ɔ̈k, bɛr muɔ̈th thiic cï döŋ ke yiën ke tïŋ. Ɛn cï bï wek dhiëth man tök path. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë Makɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn ë, thɔn ë Yar Majök. Thɔn ë bï tɔm akë bï bɛ tɛ̈r mabɔ̈, thɔn ë tom ayɔm riäk kë. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë Makɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn ë, thɔn ë Yar Majök. Ka jaka tom akë bï bɛ tɛ̈r mabɔ̈, thɔn tom ayɔm riäk kë. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë Makɔl Malok, ai Yar Manyaŋ thɔn ë, thɔn ë Yar Majök. Ka jaka tom akë bï bɛ tɛ̈r mabɔ̈, diɛ tom ayɔm riäk kë. Bï thɔn keŋ cï ba moc ye keŋ. Yöŋ en moc keŋ. Aca ruɔk ke nhïïm keŋ. Yöŋ en moc keŋ. Të nɔŋ këden thïn cï lueth ë guöp ka dï keŋ. Ba lueel diäär aa kek agäk ke kɛn. Now, kënë kë ba looi ke. Kënë jɔl akukul juɛɛr kɔc da kërem ye thɔn. Ye yöŋ cï thon ku yende. Yöŋ ye thɔn, kër thon, kër kë tik wala yöŋ yï dek thon. Thɔn, aŋun kë guɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Ana kë cï loi dɛ. Thɔn. Thɔn, ye thɔndan dït ɣɔc muɔnyda. Ënë thɔn dït ɣɔc ɣök, ɣɔc tɔŋ thiith ku ka thuɔɔr. Na ni acï thɔn jäk ɣɔc, kë yen thɔn yen akoor. Acï rɔt jäl luɔr. Ka jɔ röl bï jɔ kuur. Oi, oi, ba jɔ muk path abï woŋ la thäp yïth alë. Ku acï jäl dam kuɔl piny, cï dut kuɔl acï mac piny. Wën na bï kuɔl, jam ka bï thök ënë kënë ku yan acïn të ban dɛ bɛ yök thïn. Ën can ë jɔ yök yïn mur cie thök. Na dɛɛu kë, cie yïn bï ke bɛ yiëth, ku wën wän cït bï dhiɔp. Ën moc ëmën të cï këden ë thök path bɛ̈n nhom cuat yen cï mën ë majɔk. Ka jɔt mɛnhde ku yöŋ. Yen ë la rɔk ën mur wun, ku ë wun, en ë raan ë ɣööc ë kakë, ku yen ë wun en ë wään en ë dhiëthde. Ku acï nyin guɔ pɛl jan ë la diäär wäk ala yiëth. Ke yen ka näk, ke yen anɔŋ diäär ke guɔ yöŋ mur ë cie thök. Akäldu kɔŋ ŋoot rɛ̈ɛ̈rë, yïn de bï kak bɛ yiëth. Lakin kënë mony däŋ kueer nyaai. Now, Tënë Jiëŋ, Jiëŋ ë diɛt kon piŋ. Cï raan cï bï kan yɔ̈ɔ̈k köl tök, hey, wek. Thoŋduɔn awäc cï thoŋda duɔ̈kkë kɔc piööc ë kakë, nɔn raan cï ka lueel. Yen ë wac cï cɔl tɛ̈n, ë kan yic bɔ̈ ku jɔku ket, na jɔku löny dhël tɛ̈n, buk ŋic de rɔk, ku tɛ̈n kan të nɔŋ ë tɔ̈ rɔt ya thïn. Ke tik en cɔl a thïn. Ku jɔl a yɔ̈ɔ̈k yïn. Göldun ë, en tiŋ ë, jöt ë. Acï lɛ̈k arɔk thou tënë jaŋ göldun ë, nɔŋ kɔc nhiaar ë, ke bï nhiaar. Eŋu yïn ba jäl kuec diäär yiëth, ku cïn ke be lëk röör? Na ke röör ë jaŋ acïn kärɛc tök ke gup. Wɛl lëk ë yɛn yïn, ka ba bɛ̈ɛ̈r ke yï kuɔc. Yɛn, cïn kë nyiɛc tɔ̈ röör gup. Moc yen ë yï thiaak mälde. Ku yen anɔŋ cin mäl ben ë diëc. Ku anɔŋ ŋic mäl bï ben ë dhiëth ë mïth juëc. Ku yïn ë ben jam lɔ tiŋda, ka cï päl en moc bï la dhiëth panë. Yïn ë gɛ̈l yï nhom ba bɛ̈ɛ̈r ë kadï. Ku acie kë ye geet ë cä en cul, ba jäl ala kuany ëtök. Ë geet ë cä en cul, ë yuëc na, kë yan ë dhuɔ̈k ë kën amɛn. Wo wa jɔ kɛ̈k thïn ku jɔ wo yäth ë ganuni. Bï yen këden jäl ala lueel, kë ye lɔ kuen röör gup, yan cïn kë nyiɛc röör gup. Ku yen anɔŋ kë nyiɛc röör gup en can dhuɔ̈k këdiën, na jul a maŋ yï kë luan ka jɔ ku thɔ̈r wo ye. Jɔ wo yäth ë ganun tënë bï yen këde jäl lueel, kë ye nhiaar moc gup arëët. Ku cul acie kueen ë cä ya ba jäl an piny aba ku lɔ cuat. Tiŋdït ëmën nɔŋ mïth ke yïn kë nɔŋ bɛ̈t, tiŋdït nɔŋ mïth ke. Tiŋdït ë 14. Ë 4. Ku na tiŋ rou. Ku tiŋ tɔ̈ pei ë 14 ya. Ku yɛn an ë 18. Athiɛɛi duɔ̈n. Ku dhetem. Ku tiŋ a jɔ lɔ̈k ë lɔ. A jɔ wäth ka la cieŋ. En man akɔ̈r. Bï raan kënë raan ala guɔ̈r kënë raan. Bï raan kënë raan ala guɔ̈r kënë raan. Yen mɛn en tiŋdït tueŋ në ku leec. Cï woi ka ŋiɛc cök piny, ku jiɛm kän, ake rëër käŋ, ake rëër käŋ, en mɛn ja ë wo pɔ̈c. Nhialic ke we. Alɛɛc da ku gäm tiŋ. Okay, na ku ba jäl lɛ̈k akɔl. Aye luel ala ku nɔŋ tiŋ dhïc, cï nɔŋ ni tëde. Naŋ diäk. Ku cï lɔ cieŋduɔ̈n ë jak ŋoot ke thɛɛr. Ë meth, eh? Yen alɔ̈k dït puɔ̈u kan, yen acuk luɔny yeth buk kaŋ päl ë bï puɔ̈u thök thïn. Ku buk Yen, so, na le looi këde, ke baai në bï a thiëc, ku acï bɛ a wok. Ku jɔl a moc ku wo bït pa. Ka bï thiëc ë kun däk. Ku yak kɔɔr monydu naŋ diäär kɔ̈k ke. Agör ku rët. Bï kɔ̈k mar. Agör ku rët na acï dhiɔp, yen, cïn dhiɔp. Juak ku iguɔ. Na la këden thök path. Ke meth ajul lony. Woi, ŋim kɔc nyɔp a ɣöl akɔɔr ku ba ya. Ku jɔ buŋ agɔl akɔɔr wun aŋic abuk anyï oke. Wël kɔ̈k ajam cï riɛɛr ku abuk ke tiam ë domic. Makul ŋic nya kuic ku lon amuɔɔr gɔŋ iwa wut anɔr thim muk ayaŋ. Woi ma yen ajuɔk ku thɔl iwa maŋɔl ayaŋ atɔ̈. An jɔ guɔɔc acïl bï dhum dɔŋ ɛn acïn adiɛɛr dɔŋke. Cä raan many aber be juany, ë jɔ lɔ pɔɔk ë nhun ku bai, alama dït SPLM aŋot. Woi, ŋim kɔc nyɔp a ɣöl akɔɔr ku ba ya. Ku jɔ buŋ agɔl akɔɔr wun aŋic abuk anyï oke. Wël kɔ̈k ajam cï riɛɛr ku abuk ke tiam ë domic. Makul ŋic nya kuic ku lon amuɔɔr gɔŋ iwa wut anɔr thim muk ayaŋ. Woi ma yen ajuɔk ku thɔl iwa maŋɔl ayaŋ atɔ̈. An jɔ guɔɔc acïl bï dhum dɔŋ ɛn acïn adiɛɛr dɔŋke. Cä raan many aber be juany, ë jɔ lɔ pɔɔk ë nhun ku bai, alama dït SPLM aŋot. Cä raan many aber be juany, ë jɔ lɔ pɔɔk ë nhun ku bai, alama dït SPLM aŋot. Lon amuɔɔr ku mɔr amer. Ye lëu cï ayaŋ yen ɣok guɔc, athëm wär peer ku jual dït walen, ŋɛk amoc adunde. Raan cï lɔ juëc nɔm ajuɔ̈ɔ̈r nɔm dek adï raan wut akɔlic. Wɛ̈t ë yic cï gäŋ wät cäŋ wun lueel. Nɔn raan cï duŋ nhial wun duɔ̈ɔ̈n ë Galili ɣok ku mat. Wok ë cath wäär ke baai buk bï neem because wën cï can journalist. Ke ba, ayok luel a Lake State ya, naŋ dɔ̈ɔ̈r. Wɔ kɔc tɔ̈ aɣeer acï rɔt dac piŋ kɔ̈k kɔ̈k adhie ke riɔ̈c. Wɔ jäl wäär ba bɛ̈n. Ŋiɛc kë na ca bɛ̈n ɛn cie muɔny Agaar kuan, cie muɔny Yirol kuan. Ka ŋiɛc kë kuan cï cath atök röör kan, ɛn cï kuath ë jiëc. Kë ba ë naŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Wɔ ke cath wakɔ̈u. Agut wën akɔ̈u, Rumbek tën ɛn cath atök. Ba lɔ, wɔ cath wɔ diäk tën abuk lɔ cam, Agergum. So ba ye naŋ dɔ̈ɔ̈r akï kë tɔ̈ yïn agatdä tɔ̈ tëdë pei, kë kɔɔr ba jal looi, ë ba culture duɔ̈n ba ca nyic piny nɔm, kë piɛth, ka piɛth atɔ̈ baai tën. Ba kɔɔr bï ke piŋ. Cï man raŋ, ë raŋ kë tɔ̈ wɔk ë nɔm ku piath ë de tënë, ë akököl. Akököl ë köldä, ya cie këden ke pɛ̈i ke kɔc ke Rumbek Center. Akökölden. Yen ka yan ke dhil bï kɔɔr kɔc ke ya ba, acie cï ber akököl paanden ke pɛ̈i mɛn. Ë ya kë raga. Kënë Bible. So, raan thiin a lui kek supported ke kɔc ke culture. Kënë maktamden. Ku na wäär buk yök ɣɔn mɛya, gokï luɛl ka kɔc culture atɔ̈. So, na nɔŋ wɛ̈t ba, ben wek a supported mia. Ke ba ke supported gokï ka cieŋ agaar ku yen pakam ku yen gɔk. Bï bɛ̈n nhial medan ɣöt ya piɛth thɔ̈ tënë acie këde tɔ̈, acie këdït ca tïŋ. Na bï thïn Mabol ku agaar, ku yen pakam, ku yen Yirol tɔ̈, ku jɔl a Bor tɔ̈ rɛ̈ɛ̈r baai tïn ke me, kɔc aa diɛɛr abï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. So lueel rin ku bï naŋ wɛ̈t ba cuak. Gak Diŋ cï kɔŋ ca leec, bɛ̈n cïn bɛ̈n akäl, ku bä ram kɔ. Yɛn tiɛm cä jɔt yic Makur. Ku cï nyuc man a tɔ̈ gam. En, dan töŋ buk leec, gavana muk paan. Cuɛt in piny dek. Yani, culture acï kɔc dom mɔn in lɔn wɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈ɛ̈r cï piny nam acakël, mi cie tak laar yï lan de yïn bï kec. Lan de mu wɛ̈ɛ̈r ku. Bï council, ku tɔ̈ nɔm. Jam piɔ̈u ku cï ba naŋ dɔ̈ɔ̈r galam. Acïn dɛ̈t. Nɔr nɔŋ den tak rɛn cï Nhialic ye talent. Ka jɔ bɛ̈n ku jɔ talent de jɔ nyuɔ̈th baai. Kë ye Malawi. Agɛ bä rɔ juiir mi dhuk can bï kɔk ke yï piŋ alë kɔk live. Kë ye Malawi, ni jak den cïn kɔk, yï mi culture kɔk, ma ke muk cök, ma ka bɛ̈n. Ku min kë cä looi tɛ̈n akäl, wa appreciating. Kë köl cï looi tɛ̈n man cï bï maar. Mi döŋ, riɛn cä jɔt yic Makur. Jɔt yic Makur. Jɔt yic Makur. Jɔt yic Makur kɔk. Man Rumbek East. Baai, Malɛŋgɔk. Raan, okay. Ye raan kɔc juɔŋ wala ye? Raan kɔc rɔk. Okay. Okay. Yen ke kuan ke, cï piath cïn ke bɛ̈n dɔm akäl. Miëth kɔ̈k, mïth kɔ̈k abï ke bɛ tïŋ dhamandɛ. Ke ka mïth ke ɣɔn cï jak, kɔn cï looi. Kënë le wok ë bɛ̈n cï bɛ̈n paal. Kɔc kuan ke, akë cï dom maar. Cï macakël acï jɔ muɔ̈r wɛ̈ɛ̈r jal tɛ̈n. Yïn ke gɛm raan luel kan, tɔ̈ lɔŋden pakam kuur. Cïn diɛt ke cï raan ke piŋ. Tiɛɛr thiɔ̈kë, diɛt kan cï raan ke piŋ dhaman wɛ̈ɛ̈r. Ku jam thiɔ̈k cï ba cï nep. Ku cɔl ku ba tɛ̈n man, ku nyïc kɔc tɛ̈n bï bɛ̈n ket kɔc nhïïm. Raan dä gol jäl cï puɔ̈k guɔ miac. Ala ku ber ba bɛ̈n, ber ba nhial cieŋ. Dɔ̈ɔ̈r. Kan, në ke piath ke cɔl dɔ̈ɔ̈r baai. Ku dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kɔ̈k bï kɔc muɔ̈th nhïïm aa ke bɛ̈n tïŋ baai. Wek baai wa ca leec. Daai daai wek. Ku kɔc ka yï ke mak ke support. Mak ke support mi talent dɛn, bɛ̈n nhiam bï naŋ kuny ke gup. Na päl ke ke mɛn tɛk de ke cïn kuny ke röt. Na lu ke support kënë pɛl den, bï naŋ kuny ke röt. Bï diɛt kɛn gut in particular. Ye wɛ̈t cï lueel we kɔ, yïn agar tɔ̈ tëdë pei, ku yïn pakam de tɔ̈. Ku yïn Bor de nɔm piɔ̈u kony ya. Diɛt ken ca ke gut diɛt ken ë din wäär ca la nhiaar. Anɔŋ diäär cï la thiëk wäär, ku ka yen ŋɛk tiŋ de gɔn kök, ku ye din den ë tɛ̈ɛ̈u. Tiɛŋ muɔc de dɔm kök. Yen ke puɔth. Ba na nɔŋ level of support ba gam, ca ke telephone ken ku cï raan wek guɔ a yök. Taŋ kɔ̈k Australia, akɔl atɔ̈ tëtï, man en nyanden. Cï bɛ̈n? Cï bɛ̈n atɔ̈ të. Akɔl bɛ̈n. Cï bɛ̈n. Tiŋ dït, cï man ë ku thiaŋ nyandu. Yöŋ yök tiŋ thiin, wa yök, yöŋ yök tiŋ dït. Ku ye ŋa ye looi? Jal bɛ̈n. Ë Marial ke thic, jam. Piath diäär muɔc. Diäär muɔc apath arëët. Ku yen piath. A wek röör wek acï wo yiëk mäl. Cän ka tɔ̈ wei tënë nɔm wei yï naŋ meth buɔt. Ku cïn tiŋ yï naŋ meth buɔt. Kë ye ya piath diäär muɔc. Manh tim muɔcdu, të min mïth kuan kë, aye rɔm aduäŋ tök, ku aye ruëth amiäny tök, acïn manh la ruëth tëde tök. Ku nɔŋ kë yök manh mandë, acï kɔn wën dɛ bɛ la cɔl, ka jɔt manh man ë yeth, bï jäl kekë ye, bï thuɔny kekë ye. Ë piath diäär muɔc kënë. Diäär muɔc, le yï röŋ ke mony nyandu, të min jöt yic Makur, ku jö nyan në tiŋ jɔ thut. Kan jɔ la jam, ë nɔŋ kueer en kɔc röt da jäl, yök mɛn ba da cam. Kueer cɔl telepun. Cï bɛ be tɛ̈n, ë kueer pïïr kɔc. Ku jäl, të min, manhdiën, ku jäl yɔ̈ɔ̈k, në thip. Ë thoŋ cï jɔ bɛ̈n tɔŋ wek tuɛny, ë thoŋ de cɔl Nithip. Ɣɔn thɛɛr ɣɔn ë luel mony nyandï, ku mɛn, ë jɔ luel Nithip. Nithip. Nɔŋ kë cï tök aguɔp arëëdë. Ka la ke thuny kɛn manh tim muɔcdu. Bï thuny path, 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 bï lɔ, bï la yök. Bï këdu bɛ̈n, kë gör yamdu bɛ̈n, bï manh tim muɔcdu bï yiëk yic. Kan wën nyandu kënë ya. Piath bï diäär muɔc kënë. Kë tɔ̈ diäär muɔc yic kënë, kë path thïn. Ana nhiaar diäär muɔc, gör a diäär muɔc ku. Të nɔŋ en kë bɔ̈, kë ye bɛ̈n rak dac mɛn, ë rɛn pan akɔ̈l nhom, jɔ bɛ̈n yök aköl kë ɣot cï këda thaal buk thäk. Wo pɛ̈i. Ë piath diäär muɔc kënë. Ë piath diäär muɔc. Diäär muɔc apath arëët, nɔŋ raan ye man ba cɔ̈k. Abï Nhialic a thiëëc, ku kë ye taŋ nhiam dei. Wo ka nhiaar diäär muɔc, agut miëth kua, yïn manhdu, bï ya lɔ diäär muɔc ku yɔ̈u yïn. Du nyuc path, yɔ̈u muɔcdu bï thiëëk. Na yen mada. Bar mama, bar, ma du wedu. Bar du wedu nyiɛŋ wei. Na yïn le ba yïn cï dhiëth wal. Ku tiŋ wën ë tiŋ tɛ̈n nɔm, ku ye ŋa yïn ka cï tɛ̈n. Ba nyuɔ̈c tɛ̈n mama. Ama ba. Wut thiin ë gör can ba ɛn kɔn thiëëk në wɛ̈t cï tɛ̈n. Ka cï, cï nyuɔ̈c tɛ̈n. Acï nyic cieŋ. Të nɔŋ en kë cï kënë la looi. Ku yïn nïn anɔŋ käŋ. Ku manh ë tim muɔcdu ye tiŋ dït tueŋ. Kɔŋ ka ku kë ba ke gäm ë. Ben ke kaŋ thiëëk, en tiŋ dït abï la nyic la dïk yïn tiŋ ciëën, ë kun ba cam. Bï kɔc a diɛɛr röt. Tiŋ dït adiɛɛr wek, ku tiŋ dït bï bɛ diɛɛr wek kɔc të ciëën. Ku ka cie ke nhïïm rɛk. Mama kɔn rin ku lueel ku ba mat ba wɛ̈tdu. Ade cɔl Nura Madit, Madit Riak Anyier, Rumbek Center tën tɔ̈ mïn kɔc cɔl pan dït ram. Ku ben ruɛɛk a. Arɛn ë tiŋ Panyaar, ane cɔl Emmanuel Mutur Mukir tɔm Pabra ba pan dït Paluc. Ya Anyier Rumbek Center tën. Diäär muɔc ke yen piath ye nyendu, ku thiak, mën nyende yen yen ku thiak. Ku tiŋ thiëëk, ku jɔl riik, luel ë wëdic, wëdic bï jɔ kuen na ke diäär ke thiaak. Ku cï wo ŋa buɔt karou ke keek ajël ke buɔt. Nɔŋ nɔɔk yï mïth ke cï kur. Kë cä guɔ dït ke. Woŋdun ë thal dïn thal. Woŋden en thal en yen. Ee yiëk ë woŋ mac cien mac en. Cien mac. Aiwa, ariɛŋde yen yen. Wëdic de tök en tiŋ miacdu. Alë ku lel ke 60, ku yïn cï bï jam en tiŋ. Aka ke tiŋ thiin. Aka tiŋ thiin. Yen ë cɔk tiŋ thiin ye. Të bï nyande bɛ̈t en bɛ̈n, bï bɛ thiaak. Ka nɔŋ wën bï jɔ tääu kam ë tɛ̈ɛ̈n, ka bï jɔ yiëk waai, ku thiëk en. Ku thiëk en ke tiŋ thiin ë rït ë wënde tɔ̈ muɔnydiɛ̈. Apuɔth diäär muɔc arëët. Because diäär muɔc, ë cïn kɔc jam ɣɔn wal, nyan awut diäär muɔc apath. Ku na köl en ë täk luɛl kärac, ku na le köl en yï riik ke path arëët. Ë luel nyan ama diäär muɔc alëŋ ë. Wï nyan ama diäär muɔc apath ë. Apath arëët aköl en yï riik, aguic yen kärac arëët aköl en muɔc täk luɛl nyan ama. Dïn cï këdï cïn wan thɛɛr. Ë piɛŋ wan aa mathin ku. So, diäär muɔc en cï rɛɛc ëmɛn. Yöŋ cï, ba jal mat, yöŋ rɛɛcde, rɛɛcde, të cï wek bɛ̈n wek wäc puɔth wek nyïïr wën cï la bɛ̈ɛ̈i, ku kën moc kë we man yïn. La cɔk aye tɔm piɛc tök ku kɔŋ tääu piny bak piööc wedhie, bï tɛ̈p wek. Ŋɛ kuel këde ku kuel ŋɛ. Kuel ŋɛ këde ku kuel ŋɛ këde ka jam, ka tïŋ a jam ë tïŋ ënë nhiɛɛr moc. Lakin na tɛ̈ɛ̈u ke piny direct. Ka cï kë. Ke tïŋ dït en piny cïn kuel ke tɔ̈ ke bï yen bï muɔl ke cï cieŋ piny. Abï ja bɛn tak. Abï ja bɛn tak diäär cï ke bï naŋ kë dhil bɛ lë thuk luel ma yïn cï tuŋ wei wën. Yen aköl ë diäär muɔc ë rɛɛc ë kënë. Lakin na tɛ̈ɛ̈u ke piny, ka cïn raan dak kuɔ̈r. Raan kɔc kɛ̈ɛ̈k ë ya moc. Okay. Juëër kën, juëër la. Kë ye moc kɔc kɛ̈ɛ̈k. Ë bï la nin pan tiŋ. Na ye nhiaak, le bɛ̈n pan tiŋ dït, ku bɔ̈ cï nyin cuat, cï nyin rac. Ku ke cie ke wec käŋ. Ke wec käŋ, ke wok akëc puɔ̈th bɛ̈n ye ke ja ke nyan ë nhiɛɛr ku mɛnë. Ke tɔŋ acï thɔ̈r. Cïn tëde. Yen, en, lakin anɔŋ diäär, yen, mën kek mɛn. Oh, acï lui në kueer moc. Acï lui kueer moc. Ye moc tak. Mɛn. Ë pïïrden. Ë pïïrden, but më thiök ë benefit de cï jɔ nyic, wan ë kuc diäär. Më thiök ë cï jɔ nyic. Na dïk diäär juëc, ku diäär cï nyic juëc, ka ye naŋ ye kë looi Israel, ka luel ka pan. Kë cam kï ka bɔ̈ dït. 'Cause nyïïr abï thiak ke juëc, wat abï thiëëk, wat abï röt looi. Ku na lik, ya tiɛŋ tök, ke le ku dhiëth mïth ka, bï mïth ka bɛ tëm ka lak ku kɔc. Ku na ye miäk ke thiëëk wën cï thiëëk diäär juëc, ka bï tuny bɛ̈n a juëc, na ye tënë wën wun moc. Apiɛth ku, okay, ku moc ë dhiëth agut run 68. Ku tik acï. Ku tik acie dhiëth run 80, 80 ke dhiëth. Cie ke tïŋ. Ku na dhil. Ke kun jɔl looi. Hey, bara, okay. Ëmɛn generation dɛ, wɔ kɔ dupa daman. Alueel tik ku lueel monydiɛ̈ atök acïn raan de tɛk wei. Cï dhiëth rou, ye këdiɛ̈. Dhiëth thök, ye këdiɛ̈. Piɛth bu tat ŋö cieŋ wɔk. Ma, wët kï kɔc dhuk culture cän. Kë ye rɔt looi thïn ya, kë yen kɔc arun mac kedhie. Moc ë we mac, bɛ̈n ke moc mac. Ëmën wok mɛn wo man ë nhiäk wok acï nyic acïn ber wo kuth na dï wo wa jam kapath. Ku na be ku luäŋ mɛn buk bɛ rac puɔ̈n wun miëthkua, ku tɛk käkua ka cï dɛ tɛm bei. Ku cän ku le naŋ dhurup në käkuan ku kuɔc tak, ke yen ka dɛ rɛl lac we. Cän tɛk ë kɔc nɔ̈k bï kacku bï kuɔc cieŋ, ka nɛ̈k tɛk abï jäl, bï leny we në kuɛɛr kë deetic. Ku aa röt mac kedhie. Wek aa moc mac, ber moc we mac wek diäär. Në kë rɔt looi thïn. Man dït, man dït en akɔ̈l. Man. Kë dhiëth ë nyan ë cɔl Diŋ Akɔ̈l dït. Ca jɔ yɔ̈ɔ̈k ku jiɛm, an apuɔc thiaak ku jɔ jam, të röör cieŋ thïn nyic. Ku luel aa ke kuɔc. Ku yɛn acï dhiëth ya cïn kë tɔ̈ nhom yï moc anhiar ku yï kun, an ë rëër path cïn këdiɛ̈n tɔ̈ thïn. Ënë kan, ku jɔl a yɔ̈ɔ̈k yïn, ke röör, kïn ke tïŋ. Moc cï jäl thïn ku jɔ thiëëk diäär kaŋuan jɔ ke tääu nhom. Ajɔ tak. Jɔl thïn ku jäl bɛ̈n ke riŋ cuai, bï ku jɔ kuöt köör. Ala ku jɔ jam bäkë tën wek diäär cïn kä. Jam bï ku jɔ riŋ tääu dhök yic. Jam ku jul a tem, jam de cam ke yïn ca tɛ̈m lɔŋ cuai. Cam këdu dukuc beny lɛ̈ŋ nyan. Ke nyan abë la tɛ̈m ku jam yïn cam këdu du bë lɛ̈ŋ nyan lɛn can yï muɔc kë cuai. Rɛ̈k na cï ke Jakop thok. Ke rɔn kuɔr puɔ̈u wënë, jɔl la jam nhial. Hei ya, cïn cie rɔn cɔk nhom na wɛ̈t nɔŋ pïth ke moc. Ee yɛn anhiɛɛr moc mɛn, aköl dan ɣɔn yï wor yïn. Yɛn cï bän a yiëk cuai. Wä diäär ke jɛ jam cu, cïn cï tɛ̈m wo dhia. Wä, ënë kënë cï lɛ̈k yï bën, ke lueel ë kënë, kënë cï lɛ̈k, a lueel a jul ke muɔ̈r në kueer röör. Ënë wɛ̈t ënë ca dɔm. Can kënë moc tak, moc alë bï piac thiëk tiŋ cït kän mɛn kälä. Ke jɛ jam a yï. Yïn ka nhiaar arëët. Yïn kälä ŋɛn nyan, en ca yiëk ajuëc arëët acï cam. En ca dhiën mïth juëc arëët. Yɛn mɛn, an ju kaŋ tɛɛm pandun. Na wɛ̈ɛ̈r ke bï ku ciët tiŋ thïn. Na ca man dhiën nyuɔ̈th ka jam bä tëdiën bɛ käc käŋ, ke yɛn ku nɔŋ këdun gör ka bä ja piŋ. En kë lueel. Ku yɛn bä ku ciët an thïn. En tiŋ dït, ayök dhiëth kɛn kor. Ku käc bɛ̈n looi në kënë. Can moc ë määr. Ë määr. Të mɛ̈r yïn ë, ba muɔ̈r path ka lut lut cök yïn tiŋ koor path ku dɔ̈ŋ tiŋ dït ë roor. Be lɔ̈k taat piny tënë. Moc ë määr, të pɛ̈r yïn ë yïn tiŋ koor. Acït akäl thiin puɔc dhiëëth, ka jam lɔ të päl ɛn këdiɛ̈n ku nyïïr ka ca lɔ ë luɔt. Ke tiŋdiɛ̈n abï jäl. Ajɔ rɔt thäny tiŋdiɛ̈n thiinë. Bï rɔt jäl thäny yen, na jul muɔ̈l path yïn tiŋ thiinë. Ke moc amär, bï määr tïn ku nyïïn ka dït ke roor. Ku yen ë riääk baai. Ku yen ë riääk baai, baai cï jäl moc nhial. Ë kueer yic, na cuk röt piŋ käŋ yïn, yïn cï rɔt a piŋ ke tem wacdu. Wa cï röt piŋ mɛ. Yɛn acï lëu adek cäi pandiɛ̈n. Bä ku athiök yic pandiɛ̈n cï tääu tënë. Athiök yic, athiök yic. Ë wec path bï la. Cï wec käŋ, man de wec tu na jɔk a ɣët akɔ̈u yic. Kala kɔc jɔl puk bï rɔt kën ja wɛɛc tën, ku wec kën rɔt bï kë de wɛɛc tën. Ku en tiŋ dït ɛn cï tääu paan. En tiŋ dït tueŋ pande. Cï yiëk yic tiŋ. Okay, aka rɛ̈ɛ̈r ke tiŋ dït. Man en aköl. Man aköl ju jäl, bï lɔ, bï nyinde buɔth bial muk mïth. Okay. Cï lɔ Australia? Acï lɔ Nairobi. Okay. Jɔl tiŋ thiin tääu thïn. Jɔl döŋ pan. Jɔl döŋ pan. Okay. Ku jäl döŋ, ɛn ɛn wën cï jal në gɔl diɛt, nhom diɛn, acie tak, mathuma rɛc kɔc. Guɔ jäl döŋ ba nyin jäl lɔ tïït ke. Anyin nyuc mɛn ba nyin jäl tïït ke. Ayï kun ke tak. Yïn ke mukthul man ë rem. An ë mukthul ke bɛ̈n, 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 cɔk kun rɔt ner makɔ, ka luel piac ka kon bï kän bɛ̈n looi. Ë ku looi rɔt, nɔŋ kë luel mïth wala kun, kan abɔ̈ ba ke bɛ̈n thiëc ë ku luɔi kä. Lɛ̈k ka ku luɔi kä. Ku dhak alik. Yöŋ bï looi de. Aiwa. Lanu raan ka cï tiŋ tök ka cï mony tök aa roc yic. Ku dɛ amïth a dɛ lik, ku kɔc a cï pur. Kɔc a kuec bï ke pur. Yen, mïth wät, acï riɛŋ piny, acï mïth nɔ̈k. Ku nya cï döŋ, ku tiŋ cïn moc acï döŋ, akuöt arëëtic. Piny cï rɔt luuŋ mɛn ɣɔn thɛɛr ɣɔn en wën dït, ë cï lɔ ɣöt ë tiŋ wën ciëën. Ku cï rɔt looi mɛn. Na cï piny bï ke lɔ lil lith kën, ku dɔ̈ŋ wën dït wën cie lɔ ë ka käyic, ka lëu jɔt en tiŋ meth bï yiëk raan ë mathul. Ka raan dït en ya mathul ë mïth. Ku mɛn yïn ë meth ë bɛ lɔ jɔt bï dhuɔ̈k në raan dït nɔm, ë riɛŋ piny kënë. Na ke nyic, wek nyïth thii gɔ̈t, ku wek nyïth thii tɔ̈ beec. Cï mën yïk agɛ̈p yic, ku mën kɔc kɔ̈k, cï mën kɔc kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, ku acï dhiɔp. Maciëk. Ku ye nyic yïn nyathii. Lɔɔr keke wëndun thiin koor, ca baŋ ba lɔ ke wën thiinë. Cɔk muɔnydu wën, cɔk lɔ nyïïr kɔ̈k, bï ke jɔt, bï ke mat thïn, bï ke daai maai ë bïndhen töŋ. Cän bïth acï lik wek nyïïr kä. Bïth acï lik. Yïn ca thiëc ënë. Bïth thiɔ̈k mɛ̈ɛ̈k acï lik. Len ku thïn. Mony töŋ bï ka määt yic. Kɔ̈k ya acï liu. Ayuc bï mïth thii kor cï mën ëmɛn, bïk dhiëth mïth juëc. Cän kɔc acï lik, ku na ye luel ke yɛn muɔny dhiëth nɔm atök, ba jäl rɛ̈k kedï. Wek aläŋ në puɔ̈n de Nhialic. Bï kɔc ke nhïïm akut de töŋ yic. Na yïn nya ye ku nɔŋ raan dït cï bɛ̈n, cɔk ë thiak yï. Alɔŋ ka thii ba yök, tɛk bï dhiëth alɔ yï 10, yï dhiëth 9, ka le dhiëth yï. Ënë mony töŋ wën cï ya piŋ ka nɔŋ diäär kɔ̈k, bär. Cï mën monydan ke tïŋ, ke tïŋ cie tiɛŋde ke lɔ ke dhiëth mɛ. Meth apuɔc miɛth ë nïn ka mën wac kuac jäl lɔ lany, lany kï. Tɛk abï be dhiëth path ë nïn ka, acie kë thök. Yen apath. Yɛn a tɔ̈ cɔl ëtɛ̈n, a jɔ nhom lɔ rïïr rïïr cɔl ëtɛ̈n. Wone aja, ë masulia. Yïn aba ja guur këda ba dhiɛc ke guɔ̈r ke din duɔ̈n anhiɛɛr kɔc ku ba ke bɛl abɛl. Lakini mama, naŋ ke nhiɛc athiëc yïn aba ja bɛ̈ɛ̈r. Lakini ya wok go ciɛk, yïn ye mɛn thukul. An cï bä dhiau. Yïn, because yïn, an cï bä tɔ pa thok fi University Bahr el Ghazal. Okay, now I need that. Na ye ke ru. Kɔn aja luel yï lɔ thukul yï nɔ? Alɔ thukul yï Rumbek ëtɛ̈n. Secondary school, primary school. Primary school. What year? 75. Huh? 75 in London School. 1975. 1975. 75 in London School. Ku tɔp, loku ke wan e cɔl junior. Loku senior. Ku nyuc thïn ku la University Bahr el Ghazal. In education. Education ban ken. Na ye 1988 ka thök. In thöl university? Ai, nɔŋ jɔ apiɛc dhiëth nyin diɛn kaai, cï ja bän gam kac kuɔ. Wël në cɔl Marial Maker. Ca wël bän gam. Dubai bï bï gam tɛ̈n? Agɛm a fi Wau. Nyin diɛn ëbɛ̈n atɔ̈ fi Australia. Ë cɔl ŋa? Ë cɔl Mary Makuet. Okay. Tiŋ Ajaŋ Lok Manyaŋ. So tënë. So thöl degree in education wala ŋö? Ai, ya kuen education. Okay. Na thök, ku ala masulia bai. An thiak an ruɔ̈n 20. Ku an ayök tiŋ dït ë tääu nhom, nɔŋ mïth ka dhetem. Yïn thiak yïn ë tiŋ rou? Tiŋ rou, mony ënɔŋ run 46. Oh, run tään ke thïn. So, ale, ada lec, ɛn cï bɛ̈n dhiëth mïth ka dhorou ke. Diäk aa thok ku ŋuan atɔ̈ mɛn. Okay. Ëtɛ̈n, diäär muɔc. Yïn cï jam ya ŋɛk ë jam diɛ̈r yen ë tök në muɔnyde nhom. Aliu. Because culture akëc ke löm. Kɛn lɔ bɛ̈n wën nɔm, nyan cï pɔ̈c ke luel monydiɛ̈ acï bɛ̈n thiëëk. Masulia muɔk cï thiëëk. Anɔŋ wä mɛn atɔ̈ fi Juba. Anɔŋ til ka ŋuan mɛn jiëc. Okay. Cɔl gum. But ë tuany në cie ja bɛ̈n dɔm, ba yen cï bï dhiëth bɛ lɔ tueŋ. Okay. Ku bɛc këdï la kat bï ja thou 2014. Okay. Diäär muɔc, ë wek jam ëmɛn, atɔ̈ ke wek. Cause ɣɔn, luel lɔ, ka la kanitha bï kɔc lɔ kueŋ. Akën alec luel bï kueŋ. Në dhiëth. Bï dhiëth. No. Ke luel du bï kueŋ bï cök bï thiëëk. Ënë cïn jam lak, ba piny nɔm lɔ thiöŋ cï liɛɛt ba riɔu. Tɔ̈ Bible yic. So, bï Arabi ku English. Tëde. Eeŋö në yen jam wala lak ba piny lɔ thiöŋ, ba piny nɔm lɔ thiöŋ. In case, akën abï, yeŋ abï ke cïn wa kueŋ ku lɔ ku tɛ̈ɛ̈u, adï tök. Kɔc bï ye. Ai kɔc Catholic, kɔc piny. Oh. Kɔc Catholic, kɔc a Catholic. Catholic ka cï pïïr dɛn cï yök, na ë bä de bɛl abë. Ka nuani. Ka nuani. Ka ŋuɛ̈n bä ya ja rëër ke töŋ gör. Ënë kë puɔ̈k kɔc thïn bï ya nɔŋ protest ku nɔŋ Catholic. Because yïn ë la lɔ̈ŋ tɔŋ Nhialic ba ciem ba cï rɛ̈n. Ku na kɔc Catholic yïn jɔ kaŋ bɛ la tɔŋ abun ba la lɛ̈k kärɛcku, ku bï yen bï Nhialic lɔ̈ŋ. Nhialic kë lueel ë jam ë cï direct tɔŋ a. Yen ë të bï mashakil kuɔn ke thïn. Thiëëk. Acie agreement, acak a loi agreement, we wɛ̈tkë. Thiëëk acie agreement. Thiëëk 10. Ku thiëëk 20. Anɔŋ raan ë cɔl Atërugɔl acï thiëëk tik 7. Ënë mɛth juëc ë ke piŋ man, alɔ tiɔp manh Atërugɔl, alɔ tiɔp manh Atërugɔl. Wä dït en yɛn. Wä dït en yɛn. Ku ka kuc röt ëmɛn, ë jɔl piŋ käk apan Jiir, käk apan Dut, käk apan Akuɔt. Na ye ɣöl buk nyuc, tɛ̈n ë ku thiöŋ ku ŋuɔ̈t abäk tɔ̈ ɣɛn kɔ̈k. Min bï ɣok ke cɔl, ka ciëc buk bɛ̈n agar tɛ̈n, ɣok aa ciëc aslan. Ke yen kë tɔ̈ ke we, awek aa röt dhuɔ̈k në mashakil yic wepɛ̈c. Yïn nyanë, an abï rëër ke yï, an cï bï la thiëëk, ku an ɣok abï ja pïïr pïïr. Ku anɔŋ ke cɔl të ye wël awuɔ̈c thïn. Aköl thut wek röt wël amit arëët, aköl thiaak wek röt wël amit arëët. Lakin na la cieŋ le bɛ̈n, bäk dhiëth ëtök ku rou, ku ke diäk. Ku be yï la ŋet ŋet ɣɔ̈k ka jam yï la ɣɔ̈k. Atɔ̈ ŋa thok? Atɔ̈ we thok. Cak loi agreement. Ee yen. Okay, now, a very interesting topic, wan kë cïl bol. Aye luel, tiŋduɔ̈n, ë agreement. So yïn cï jam kë ba la looi, kë ba la looi, kë ba la. Ŋuɔ yïn na cï ke la looi, ke mashakil abɔ̈. Ke mashakil abɔ̈. Ya, töŋ ke ya. Ë cieŋ, so Jiëŋ ë cieŋ ke ye looi këda agreement. Wek man ë ke looi agreement, lakin këda man ë looi path. Thiëëk path, thiërrou. Raan guur ë bï rëër, ka bï rëër. Raan na wïc rɛ̈ɛ̈r bï jäl, ke jäl. Ë tök ënë, na ke rou, we wɛ̈t bä ɣer. Anyïr bän wɛ̈t tɛ̈n, alaka ke kuɔc cieŋ. Aliu ciɛŋ Muɔnyjäŋ yic, yïn abɛ la göör kɔ̈k roor tutui, ba ka la tääu roor, ku acï mɛt baai bäk thɔn tök ba na cam yic wek yen tïŋ. Okay. Now, na nyic kë cï wä yen cuëër. Ke ye wek la cuëër, we lueth. We wɛ̈t bä ɣer ya la nɔŋ corruption ke we. Kë cï wä yen cuëër ke. Ke ye wär dï kë cï wä yen cuëër ke, en nani ye ciër kë riääk kon. Eh? Ba la bɛ̈i ku bï ku rëër ke yïn apiɛth. Jal ke tïŋ man, jal guɔ luel man ayen, ya kon ke jal a dupa da wën ku yïk diäär cɛ. Ma ka jaket ku jal lɔɔr kac. Ke ma jal ketin, ku jal lɔɔr dië kac ti acïn mony kɔr awuɔu. Cïn mony nhiaar awuɔu nɛn. Këna buk tïŋ yïn nyin pɛ̈i ke yïn la kual. Yen ke cuir bei, because, bak. Wek a dhuk tɔŋ kɔc ɣɔn ke gɛm we. Acï lɔ gam, lanu kɔc tï na wëu kuei. Wok, yan atök, kë tääu nhom ë thiɔ̈k. Ana wɛ̈tdu, akon ba jäl mat, ana wɛ̈tdun cï thiëc. Aluel alë, na lɔ, na cï nya, na cï moc, cï tik rɛɛc be jai be cök ca thiëk tiŋde. Ke bï ŋö looi? Cï thiëk en tiŋde? Ye cɔl wɛ̈t Aliap. Ije tik ë jai acïn, acï ber thiëk mony, acï. Jam, yan en cï thiak kuan cï be göör në tiŋde. Tiŋde bɔ̈. Cɔl lɔ. Cɔl lɔ, ku nɔŋ nyan de nhiar kënë, ka bï lɔ bɛ̈n. Cän yen, kë yen ë cɔl, cïn ë cak, athök, kë bï yen bɛ lueel akäl bï agar piny. Cï pɛ̈l kënë nhiam de cie yïn ë wac ë. Lɛ̈k ë cie yïn ë wac ë. Na yïn cie ɣɔɔc, ku abï bɛ̈n puɔth bï a jan cï gur kudu. Ku acï buɔth yï, yen awën acï ɣɔɔc, ku jul bɛ̈ɛ̈i, bï jɔ yiëk yï. Bɔ̈ ku jɔ jam lɔ ke yen bï rɔt thɛɛt yï nhom, ku acïn dhiëëth dhï. Ku acïn ciëk yï thar kudun. Alï thïn. Yen en kän, ke päl. Lɛ̈k kɔc nɔŋ, nyanduɔ̈n ke jal, an cï be göör, në mathɔp. Mathɔp ken jai. Bɛ̈ɛ̈t an jai. Kuat. Rɔt looi ŋu kënë rɔt rɛc baai. Lakin të ca woi en man agar në we da we ca riɛl. Ai raan tiŋ tök. Raan wa ca yum man kuat aye cuö yö alëu cien. Apiɛth, na man aca wɔ bɛ̈ɛ̈i tënë man wɔ, ye ŋɛn naŋ të yïn cï pïïr. Ma ye yïn pec akɔl ca lec wɔ kut. Because na ca raan lɔ yök ëna wat ke 10. Ku yïn awën tök ɣɔn wat ke rou. Ye jɔl tek ënɔ man. Eh? Ënë kë cïn thiëk liep ë juëc. Jɔl yïn kuec ba jäl riöc në yen tiŋ. Ku nɔŋ kë la bɛ̈ɛ̈r roor. Bï gol gen tiŋdun waar rou, ka cï raan dɛ̈ bï kuɔny. Ë juɔ̈nydu ëtök, ënë yï waar, ba ya raan. Yïn tik ë muɔ̈rdu, ënë yï waar, ba naŋ kɔc. Du tɛ̈ɛ̈u nhom ënë kënë, ënë kë cɔl du tɛ̈ɛ̈u. Ade wëi rou, yen ë cɔl cul. Të cïn ë cuɔl thïn, bï cuɔl ke däŋ. Ënë la nin thïn. Oh. Nin thïn. Ayiëŋ ke path. Ale we ba bak pïïr, ane meth kan kuany nyiɛc thïn. Ku muri cï cäk cɔl wala la ke kaŋ buri. Kaŋ buri. Cï mɛn dï wek kuɔl tën mɛn, ku yïn ku mɛm tën, wek anyiëŋ ye kuɔn tën ke mïth kuɔɔr. Ku yïn mur, yïn ë raan muɔr, ba mär këdun ë path be kɔ̈u thïn, cïn be kɔ̈u. Ku ka kɔc muɔr, ku cïn tɛ̈dë, aba raan mär ën ë cïn ë cäk cɔl mur, mur ë kɔc muɔr. Oh, wɛ̈t kë bäk da, ye yï këna, të cïn ë cuɔl thïn, ke cuɔl aya. Ënë an ë cɔl Mur Amadit. Okay, yen apiɛth. Yïn bï jal a. Ai. Yen apiɛth, thank you, mama. Thank you so much for the wisdom. Ku yen, kë ŋic ya, kɔc ka ke thiikä. Duɔ̈kkë kar media, kɔc ke man a kɔc tɔ̈ baai tën. You know, ke tɔ̈ kë ŋic, please them, ba ya lɛ̈k keek, because a kony kɔc. Cï man ë wël cakë lueel, na lɔ raan ku rëër baai ke cï man ë diäär kë cɔl bɔ̈ mɛn, ɛn ka jan den cieŋ kɔ̈u. Ba ke bï thiëc thou, ee din den cuk piŋ ku cieŋ. Ke dhɛn ke piɛth na nɔŋ ke, because kë kɔc muk ke wɛ̈t. Na nɔŋ wɛ̈t cï raan duɔ̈k media tïŋ cï ke rac. Diɛt ëbɛ̈n acie ke buk bɛ dhuɔ̈k cök. Diɛt wën buk kɔc ja dhuɔ̈k yic mɛn, a diɛt ë cɔl mur acie thök, ku jɔl a tom akïm bä tär, ku jɔl a diäär muɔc acïn kënë kɔc dak, bäkë gör ye path. Ku yɛn ye, man ë cɔl Jöt ku jɔl a raan ë cɔl Warkök, akek abï ɣöt tën buk bɛ̈n a tïŋ ë kɔckë. Cän yɛn nɛn acï nhom naŋ dhurup guɔ tɛɛm baai, akek ajul abɛ̈ɛ̈i awël ba jäl bɛ̈n tën wɛ̈t de mïthkä. Akek abï ya. Okay. Ba jäl a lueel akë nɔn din cä kuc ket le amac, ba jäl bɛ̈n a diɛɛr. Ɣɔn le ni beru be. Le kek a cɔl lueel bär ke nɔŋ kɔc göri. Gua jäl bɛ̈n. A jäl bɛ̈n piŋ bïk jäl bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yic a, gua puɔ̈u jäl miɛt. Ë yɛn mɛn ane ruu lɔ̈ŋ makɔ̈u në wɛ̈t de mïthkä, ke pɛɛt cïk looi acï, ëmën ëmɛn cok jäl yök akälë. Të dun dak ë guöp, ku të bï ni jat nhial thïn ba gäk ë mit puɔ̈u bï naŋ ka ke tak, bï jäl tääu wecin. Luel majirimin, aluel thuɔndië ku piëëdië ka tɔ̈ yï cin, raan cï lɔ dɔm roor. Luel ba yï nɔ̈k, ka ba yï puɔl ke jam thuɔndië ku piëëdië ka tɔ̈ yï cin. Piëëdië mɛn ba dhaman cuɔp, jɔl tääu wecin. Ye riɛn cä ka cak piŋ aniɛ wa ba bɛ beric, na cɔl Adun Marial Kuc, ya nyan kɔ̈k Majaŋ Malok. Wok töŋ lo këdanë, kënë aŋuɔt ya luel ke, kë wo nyïn ka ŋuɛ̈ɛ̈t, ku riɔp kuɛɛt, ku wo nyïn ŋuɛ̈ɛ̈t Majöŋ Bor nhom. Yïn kë nyicku ë ku luel ye guɔ̈p arëët ye bï wo nyïn a ŋuɛ̈ɛ̈t. Kë cuk luel kɛn ya cän nɔŋ kɔc jɔ bɛ̈n mɛn ka diɛt nɔŋ ke ë baai de dïc ë kun luel thïn. Muɔnyda ë cɔl Bɛŋ, Bɛŋ Majöŋ Bor, Majöŋ Bor Deŋ. Raan pa jɔŋ nyiɛŋ, apuɔi tën. Në cï wo thiaak. Kekë tiŋden ë cɔl Diŋ Akɔl Dït Marɔl. Awok ë puɔ̈n wiɛt den tɔ̈u thïn akäl. Kekë mɛnh mada ë cɔl Ajak. Wok abï jɔ dhuk të thiin bï wok dhuk thïn, raan ë cɔl Dɔk mɛn ë cï en athiak nyanda. Ë cɔl Anhiäk Matur. Anhiäk Matur Bor, ku Akɔl Matur. Aye mïth tiŋ cɔl Diŋ Akɔl Dït, ke yen acï nyanda thiaak bï thiëŋ mɛnh ë cɔl Mariɛr mɛn. Ku yen ë cɔl Dɔk mɛn. Ɣok aa röt dau akon macɔn dhuɔ̈r cï bä nyan akon riääk. Ajä yɔ̈k aa wo cï thiak wo ruäi, ake yic ku wok aa gam mathiaŋdït aa juɔk wo yic. Röt dak wadun Marial ku je yïn ë nyan ku nyanyaŋ. Ke nyan aa të rɔ̈k dït Deŋ Mathiäŋ, wo cï thiaak wo ruäi. Ake yic ku wok aa gam mathiaŋ. Ɣok aa röt dau akon macɔn dhuɔ̈r cï bä nyan akon riääk. Ajä yɔ̈k aa wo cï thiaak wo ruäi. Ake yic ku wok aa gam mathiaŋdït aa juɔk wo yic. Duk të wï yï nhom tënë but jam, ë ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wï yï nhom kënë but yuït. Tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ŋ duk të wï yï nhom tënë but aluɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wï yï nhom kënë but thɔ̈r, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ŋ duk të wï yï nhom tënë but jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wï yï nhom kënë but jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ŋ duk të wï yï nhom tënë but jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marial diën pïth käu. Cï ba këdiɛn ɣaac nya. Marɔl anhiäk matur muɔr adɔl piaar. Marialdiɛn pïth käu ba këdiɛn ɣac nya. Marɔl anhiäk matur muɔr adɔl piaar. Marialdiɛn pïth käu ba këdiɛn ɣac nya. Marɔl anhiäk matur muɔr adɔl piaar. Marialdiɛn pïth käu ke këdiɛn ɣac nya. Marɔl anhiäk matur muɔr adɔl piaar. Marialdiɛn pïth käu ba këdiɛn ɣac nya. Marɔl anhiäk matur muɔr adɔl piaar. Marialdiɛn pïth käu ɣac nya. Ku mur acie thök kan juëc cak biɛt mabɔ̈r thɔn akäldu bï dhil bɛ̈n. Thɔn pan kɔl ai maduɔl thɔn. Ayɔ̈ɔ̈k ayï neth meth mabɔ̈r thɔn akäldu ke ŋoot. Thɔn pan kɔl ai maduɔl. Mur acie thök kan juëc cak biɛt mabɔ̈r thɔn akäldu ke ŋoot. Thɔn pan kɔl ai maduɔl thɔn. Ayɔ̈ɔ̈k ku yï neth meth mabɔ̈r thɔn akäldu bï dhil bɛ̈n. Thɔn pan kɔl ai maduɔl. Na yɔ̈ɔ̈k muɔny juëc cak biɛt mabɔ̈r thɔn akäldu ke ŋoot. Thɔn pan kɔl ai maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Thɔn ma kɔl ma lok ai yar ma nyaŋ thɔn de thɔn yar ma jök. Ka jaka toom akim bä tɛr mabɔ̈r diɛ toom ayɔm riak kɛn. Riɛl di thɔn ma kɔl ma lok ai yar ma nyaŋ thɔn de thɔn yar ma jök. Ka jaka toom akim bä tɛr mabɔ̈r thɔn toom ayɔm riak kɛn. Thɔn riɛl di thɔn ma kɔl ma lok ai yar ma nyaŋ thɔn de thɔn yar ma jök. Ke bï toom akim bä tɛr mabɔ̈r diɛ toom ayɔm riak kɛn. Thɔn riɛl di thɔn ma kɔl ma lok ai yar ma nyaŋ thɔn de thɔn yar ma jök. Nyan nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kërë. Yar muɔc acï looi ye tiɛɛl, kuɛn ë kënë cieŋ. Aja lueel man atë muɔc diɛk, aja cam ya dal. Nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kërë. Yar muɔc acï looi ke rac, kuɛn ë kënë cieŋ. Aja lueel man atë muɔc diɛk, aja cam ya dal. Nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kërë. Yar muɔc acï looi ke rac, kuɛn ë kënë cieŋ. Aja lueel man atë muɔc diɛk, aja cam ya dal. Nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wäär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kërë tuc. Ee yen apiɛth, we cak leec we kɔc ke tïŋ, na jandï cieŋ ku wɔ cï thök, cak leec arëët.